Halo guys, kembali lagi bersama saya Richie Lende. Hari ini saya akan membuat tutorial tentang cara mengobati ayam yang lehernya bunyi atau ayam yang ngorok. Nah, di sini saya akan menjelaskan cara mengobati ayam itu supaya cepat sembuh dan 1-2 kali pengobatan langsung sehat kembali pulih. Di sini saya akan saya korot lehernya bunyi sekali ya, ya. Nah, langkah ini adalah ayam saya yang ngorok, lehernya sangat bunyi. Lehernya bunyi sekali ya, ya, di sini. Nah, langkah pertama yang saya lakukan, di sini ada air garam dan ada bulu ayam. Di sini saya memakai air panas, ada bulu ayam dan ada minyak kayu putih. Nah, di sini saya mengobati ayam ngorok itu menggunakan minyak kayu putih. Nah, cara untuk mengobati, yang pertama kita harus membuka ini dengan bulu ayam. Kita olesin bulu ayam olesin minyak kayu putih pada bulu ayam. Ini tentunya. Kita korek lendir yang real dan sangat bagus sekali. Ya, ini teman-teman bisa lihat ini ya, ini intinya ya, itu virusnya. Kita cuci lagi dengan menggunakan air garam, cuci ini ada airnya, cuci, lalu kita kasih minyak kayu putih lagi seperti ini ya teman-teman. Ya, kita bersihkan, kita putar, nah kita putar seperti ini, kalian bisa lihat ya, ini banyak sekali yang keluar ya. Cuci lagi. Sini kita cuci menggunakan air panas yang dicampuri dengan garam. Satu kali atau 2 kali pagi dan sore. Ini masih ada.
sekali ya teman-teman. Setelah dikorek lendirnya keluar, nah itu yang membuat ayam itu ngorok. Masih banyak. Ya ini. Ya seperti itu aja teman-teman. Sekian tutorial dari saya. Ya ini adalah ayam jago saya. Ini adalah ayam. Jika tutorial atau video yang saya bagikan bermanfaat bagi teman-teman, teman-teman harus like, comment, share, dan subscribe. Di subscribe ya untuk